Poj niam, kuv mus ua laj ua luam los twb tsis nco qab yuav dab tsi rau nej li, qau me ntsis peev no thiab. Kuv muab nej ib leeg ob peb txhiab seb nej ntshaw dab tsi los nej mam mus yuav nej na. Muab mic rau nav, koj nav. Nuj mab los. Kuv niam yog los koj kuv txiv niam yog. Ntawd mas koj txiv. Mej suav dlawg teb thiab yog li, ua li txiv no. Nav. Teb mas. Peb mam li rov qab tuaj tos me tub Xyooj Lwm os mog. Koj los txhob xav ntau thiab, twb tseem tshuav peb cov ua neej ua nus, peb mam li hlub koj os mog. Peb mam rov qab tos me Xyooj Lwm, ib ob peb. Peb mam li rov qab tuaj tos me tub Xyooj Lwm. Koj tes Lwm koj ntsa ne. Peb mam rov qab tuaj tos me tub. Muam, yog yij lawv twb hais li lawm ces koj ho nrog wb mus cia me tub Xyooj Lwm nyob ntu puav them tag tej nuj tej nqi, peb mam li rov qab tuaj tos me tub Xyooj Lwm. Ces koj keem xaij mas nrog peb mus xwb. Kuv saib ces koj nco tshiab li tej hnub khaum no koj coj mus saib. Tus kwv tij, hnub tuaj khaum koj coj mus saib mus yuav ces yog. Tag kis peb no kis ces koj hnav npauj mas tshiab tshiab no yuav xwb mas. Koj tias tsis muaj khab mis no mas. Yog. Peb. Peb. Yog kab lias na. Ua tau tas nej, ua tau tas nej. Peb. Tub Lauj, muab 200 rau koj seb koj ntshaw dab tsi los koj mus yuav mog. Ua tsaug txiv. Me nyab, 200 rau koj. Es kuv mam coj koj mus yuav yam twg thiab. Yog peb. Me nyab, tub Lauj muaj hauj lwm thiab twb tsis khoom, koj coj mus kuv mus no ces muab 200 rau koj, koj ntshaw dab tsi los koj kav tsij yuav koj na. Yog peb. Yog. Nyab mas mas li. Yog peb. Peb. Peb mam li rov qab tuaj tos me tub Xyooj Lwm os mog. Peb rov qab tuaj tos me tub Xyooj Lwm os mog, koj tus muam ne. Koj nco tshiab los ces koj nco Hmoob tsuas yuav. Yog peb. Mus ua hauj lwm los los twb yuav tsis tau dab tsi rau nej li. Tau me ntsis peev no muab nej ib leeg ob peb txhiab, nej yuav dab tsi nej yuav na. Nws txiv pas. Leej txiv pab na. Neb ob leeg. Dab no. Yog peb. Ces tus dab no sawv lawm. Tsis pom ntsej muag hab. Koj mas txaav hlo sab tom saib koj, saib hlo Nkauj Sab koj mas, Nkauj Sab, Nkauj Sab. Tom ntej tuaj na. Yog peb. Nkauj Sab, Nkauj Sab. Qhov koj saib saum koj mus. Nkauj Sab, Nkauj Sab, Nkauj Sab, Nkauj Sab, koj li cas na? Nkauj Sab, Nkauj Sab, Nkauj Sab, koj puas hnov? Nkauj Sab, mẹ mày. Mẹ mày. Bố mày tao ngủ tí không xong. Nkauj Sab, yog Nkauj Sab, Nkauj Sab, Nkauj Sab, Nkauj Sab, koj li cas na? Nkauj Sab, Nkauj Sab, Nkauj Sab, koj puas hnov? Koj li cas na? Nkauj Sab, Nkauj Sab. Ua li cas rau koj na? Nkauj Sab. Muaj cas sawv lawm? Li cas thiaj los na? Li cas thiaj los na? Tus yau koj xwb ces koj. Yog puag los mas puag, mam tig mam ua. Ua dog dig. Koj tuaj lus tag npaum koj txhawj tso. Ib ob peb. Nkauj Sab, Nkauj Sab. Los ne, yog tias twb los tom ntawm no. Koj xav koj pab nyim ntag ib ntag na mas. Yog ntsaj koj puag mas puag los xwb os. Ces koj ntsaj koj puag, koj ntsaj koj puag, koj muab, txhua li koj muab swb kag rau pem ko. Nkauj Sab, Nkauj Sab. Koj tsis yuav tau los? Tsis yuav li os. Peb, tau los tsis tau los. Muab thaj kag ib zaug rau peb hab. Ib ob. Peb. Zoo nyob tag kev lawm, no tij Tsheej. No tij Tsheej. Los tas neeg kuj yeej yuav tsum ua plaws hawm ntxhub ntxhub li qhai txhaj li yog no. Kub ces kub tsis quav yeeg, kub pheej muaj kub cov plaws hawm ua lus ntxhub ntxhub li qhai. Es kom saib xyaab, es yog kom saib xyaab txhua leej txhua no tid. Twb yog has tas nus no kuv tus ntxhais nws moog ua neej moog ua ib nqaa tsi nto ntuj ib ploog tuaj mus ntsis ntau kawg ntsis. Kuv tus ntxhais raug luag tsim txom raug luag muab ntawd ntawd nws khiav moog rua pem roob lawm. Tsis paub has tas nws cas los nws tuag, kuv txhaj li sai xyaa saib nws puas tseem muaj txus sa nyob no cov hluas. Koj twb tsis txawj neeb es koj nim txawj saib xyaab li. Koj tsis paub xwb os, kuv ces neeg tuaj lug thawj ob xyoos nrad ntej tab sis kuv txawv cov muaj ntseeg vaam tswb lawm ces taag xwb os. Li hais hab los. No ces kuv vais tas cuj, kuv vais quaj yees kom mas Kuj vam txias txias, khiab koom, ua khiab koom ua neeg. Muab ib lub tiag tuaj mas koj niam. Tas cov neeg quab yees ces yuav txias txias khiab koom ua neeg. Lub tog ne. Muaj lub tiag tuaj txog tij. Tij, koj saib tau koj saib pom nyob twg ne? Kuv twb tsis tau saib ne. Tsis yog muab lub tiag rau tod no. Muab lub tiag rau qhaib no mas muab lub ntiv dej rau ntawd qhaib. Ces kuv yuav nchuab qais no coj phooj ywg, coj npias ne, sawv daws saib kuv nchuab qais os. Leej twg kuaj kuv lub ces mus kuaj lawm tod. Muab hauv leej hab mos. Ua pom hnab qais hab los? Mus zaum tod lawm. Zaum tod Zooj. Piv txog tuam tswv plaub ceg kaum ntuj plaub ceg kaum teb, piv txog lub ntuj lub teb. Tam sim no kuv tus me ntxhais Nkauj Zaj tsis paub hais tias nws yuav mus ua nws lub neej rau dab teb, neej rau dab teb lawm. Thov txog tus tim tswv plaub ceg kaum ntuj, tus tim tswv plaub ceg kaum teb, thov txog lub ntuj lub teb. Tam sim no kuv tus me ntxhais Nkauj Zaj tsis paub hais tias nws mus rau ceg ntuj ceg teb twg lawm. Tsis paub hais tias nws ciaj los nws tuag nws mus nyob rau qhov twg lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab peb tswm xyaj nrog rau ib lub qe no. Nej sawv daws nraug ua pov thawj, nej sawv daws nraug pom. Lug kuaj peb no. Hnub no thov txog plaub tug tim tswv. Koj hais dua los? Hais dua ces niam nws tau sawv hov na. Hais dua ces, hnub no thov txog plaub tug tim, zoo zoo, koj zam los hlo seb. Peb. Hnub no thov txog plaub tug tim tswv plaub ceg kaum ntuj, plaub tug tim tswv plaub ceg kaum teb. Plaub ceg kaum teb, plaub caug kaum teb. Tsis muaj caub, tsis muaj kaiv, tsis muaj chawj, tsis muaj chim rau leej twg, peb movie coj lug qha neeg nplaj teb xwb. Tso dlawg qha kuv lub qhov ncauj rau kom kuv has los na cov phooj ywg na. Vajtswv thov koj zam txim rau kuv na, kuv tsuas ua movie xwb. Yog, peb. Thov txog plaub tug tim tswv plaub ceg kaum ntuj, plaub tug tim tswv plaub caug kaum teb, plaub caug ceg. Ua rau na, zam tsis los yog qev hlo na. Yog, peb. Dev. Sum rồi. Zoo koj xob nrab tuaj tus cig ua tau koj tom koj tuaj tsev tsev plaws tom xiab khuam lawm sab. Yawg, niam nkauj mos a, ntsej mos li mos ho ntuj. Yog, yog, peb. Ntawm no yuav thov txog plaub tug tim tswv plaub ceg kaum ntuj, plaub tug tim tswv plaub ceg kaum teb. Hnub no kuv tus me ntxhais Nkauj Zaj tsis paub hais tias nws mus ploj rau ceg zoov twg, sab hnub tuaj los sab hnub poob lawm. Yog li ntawd thov txog lub ntuj thov txog lub teb, plaub tug tim tswv, nej los nrog ua pov thawj los qhia rau kuv kom kuv pom qab mus nrhiav na. Kuv muab peb tswm xyab nrog rau ib lub qe, es nej sawv daws ho los qhia rau kuv paub na. Txheev tom loj sab piv tswv tswv yeeb thaij tswv yeeb thaij zab npuj sab tij li puj sab nyaj sab. Niam, koj zaum tid zaj puas tab kuv thaij koj twb tsis tuaj lawm, tuaj. Peb. Txheev tom loj sab piv tswv tswv yeeb thaij tswv yeeb thaij zab puj sab tij li puj sab nyaj sab xuj sab nyaj tswv theej puj kab lab. Hnub no cuag li tas kuv tus me ntxhais Nkauj Zaj no tsis qaab pw tsis tsaug, nws tsis mus rau ceg ntuj ceg teb twg, nws tsis mus rau sab hnub tuaj los yog sab hnub poob.